Halo semuanya, kali ini aku mau membuat obat batuk herbal untuk si kecil yang lagi batuk ya. Untuk bahannya buah pir aja, kita potong atasnya dan kita lubangi sampai lumayan dalam ya. Nah seperti ini hasilnya. Nah setelah itu kita pakai kamcau ya. Kita buka dulu kamcaunya, ambil 1-3 siung aja sesuai selera. Setelah itu kita rebus selama kurang lebih 1 jam. Sambil menunggu, kita nonton TV sambil nyuapin si kecil. Ngomong-ngomong, Akila ini udah sakit batuk, sembuh, batuk lagi itu selama kurang lebih 1